Khulungka, kok khorang ni kok borok koktwma o ang norai baksa tongo sobnom tini ni koktwma bubagrok wngkha sangrong salo bubagra ni dagi mungbai Dairampara Primary Health Center ro kaine oxygen concentrator yafarjaka aro thangi manjaka TTAADC ni CEM Purnochandra Jamatia tai tipra mathane adong songbo Corona haijarawa tipra sarong ni jengjal nukjakai tongmani kami amsayo tongnai haini bagino bahike sing o corona ni yakni katinai abno tibo belekhe wana laijak tai jengjalo kelek laijak mo haikeno nukjaka telemura amsayo sikobor akare lukurogno rifrigei hayakaba nogo thangai wari tongmani koktwma o saimaka abno tei sing bahike o sikoboni kati yakni kati wi tongnai abo jotono lukurogno hojak tongbaidi Tuimao tuitukuna thangai gonda sara tila bare amsaini umor bisi bruini chirai tiyo kelegi thiga dam thamromoi naitukani yagulo bini mang gthino mangkha tini kokborok koktwma ron paikha norok sayoi naitongdi Khorang